Hello ding. Security ho chu neo khat. Ana pil, ana pil jep vo a. Tanya ka mi teo. Asar lam ho chu. Lampi a china. Lampi a china. Kausi ka doi ho thum ka mat sa go de he. Gari ka accident sa go de he. Peace Ground maya. Accident sa got. Yeah. Abon va mat tup ding hal li deu cha. Abon se se na. No cha tham khat kikhin ta. Nang na suboi be got nalai ham? Tua, ahung teo a chaina hi tante. Tua ahung pin pha chaina tante. Hung ta. Na, ka ban hal li deu chu tuni. Kei leng pan. Hung so le bo ve. Ka hung nu ma ka hung e. Na leng pa chen ko ta. Ka leng pa hung pha le. Taona na tousah diu he. Kiniam, kiniam hol san ta. Nangho lengpa touna ding umlou lai a. Lhagao mei chunga ka tousah diu chu. Pastor Lenpa hung te. Gulpa jong hung de he. Ha? Gulpa jong hung de he. Gulpa jong hung de he. Hung ta, hung ta, nabon de hung ta. Mi chau hi tau. Ka chau ve, ka chau ve, Jesu. Hung ta, hung ta, hung ta. Jesu min a ka hi ta, Chinkholam. Chinkholam in na kou hilou, Nazareth Jesu min a ka kou. Jesu min a ka kou. Hallelujah. Jesu min in, amen. In the name of Jesus. Jesu min in, Jesu min in. In the name of Jesus. Nazareth Jesu min a na kikou. Nazareth Jesu min a. Atama chi lou ha noi langa ho. Keiho meithal ka hui chu. Nangho meithal kikicha ngai ta. Hiche lhagao mei a chu thal ho cha pona kiting thei bou chu. Pia sanga ka ho jo e. Ama hat jo hi chu lhagao mei nei chu. Ama lhagao mei chu hi ana. Ama meithal a kisong lou pia lhagao mei nei bou chu. Lhagao mei a chom sama. Jesu min a nan hal dia. Meithal ho chu ama lengpa na pi hia. Keiho meithal chu keiho lengpa in pi u hi chu. Keiho meithal a ka kison lou Jesu a. Hallelujah. Nazareth Jesu min. Lhagao mei khat hung kum jong le na jo lou piu. Hallelujah. An dop lou ha. Jesu min in. Na pu John nung lang jo na tu dam pai na khat chu na kai so di. Kai so na na pu John nung lang jo to nang hung masa di. Ko lo. Okay, okay. In the name of Jesus. Thakhat in kihal diu ahin kiti chu. Chivan pu nu jong chu ipi kit ta. Chanu te ho na tu nu chu. Jesu thisan in kan sia go be. Ipi nang bol ham in sei o. Jesu min in. Ipi nang bol ham sei ta. Khabe ka hal te. Hallelujah. Thusei a ja nom lou ahi. Na Satan hi ka na. Zor se ka. Ipi la to la so mi ngau ma he. Anop lam ta ve ta na tho jao lou pi a. Na moron dan na sei na dim lo. Nom nom um ta ve. Ni ko na ma be sa lu he. Anop le ve sal ta ven te, Jesu min a ka hal le diu. Pathen na kitona, lhagao dihlou na ho kimatna mun ahi. Ipi nang bol mo ta, ina lo dam sei ta. I lo din dam sei le ta. Hang mi 130 nang kon u na. Na bon cha kia ba Jesu min in na hal le. Na dalha di, na dalha lou di. Ha? Na dalha lou di. Thilha na thil na kihetto na ma chu a piang nu ta kon. Ha? Na kihetto hana. Ama khu thilha liang ka he ti khu la. Nang sanga len ham neo ham chi khu. Ve ro. Thilha liang ka hilou pi, Kaosi liang nu kei chu. Kaosi liang nu ya nang thilha liang na. Koi na ha jo nam ve ro, ve ro. Ve ro. Na kicha na ma. Kaosi liang nu khu na kicha nam ve ro chu chu chu. Ve ro chu khu. Ga ve o na kicha nam chu ga ve phei ta de ne. Hallelujah. Ga ve phei ta. Ga ve phei o. Na kicha nam. Na kicha lou. Kao liang nu chi nu na kicha poi. That doh ta. Counseling a do tau. Counseling na nga diu va ya ka pot diu. Ipi ti? Counseling pi ra ka nga diu. Nga tau. Na ho tha na ra ke bol. Nga dia tau. Nga dia tau. Hiche la, Kausi ho thil a hon, ka chate ho suboi ho ka hu u chu me. Na ho tha na ra ka bol u. Jesu mina. Kitem ta nang ijat vei, lhagao mei na chim nai lou na. Sei o. Na dalha dam, na dalha dam kitem ta. Kisei ta gangchal in, ngo chi that masa pen ta. Jesu mina. Chung kon Jesu mina. Kisei ta, kisei ta. Ha? Na ni chai ke dam, na dalha dam kilhan o. Ngo chi su su ta de ta. Jesu min. Kisei ta. To. Hallelujah. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Chunu chu tu jana. Alo kia tan gu he. In the name of Jesus. Alo tan tari na. Tan tari. Alo tan tari. Chamcha. Pungja. Pungja le. Baro. Ama hin ka kicha poi ti chu la, Kauliang nu. Ken koima ka kicha poi. Na kicha lou na, na kicha. Pa bo ka kicha de ke ho. Jesu min. Jesu min. Ka leng pau vin mi 40 an so ve a. Jesu min. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kicha ta lou teu. Ka kicha ta lou teu. In the name of Jesus. Sita. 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 Jesu, hallelujah. Jesu. Jesus. Mi 30 val thi vai tai ta, thilha ahi vin na. An pui ho cha min ipi ha chi koi, koi ha. Aja phone a kap nu chu jam ta. Ama thi chai tai. Lhang ngam na lai han. A min ipi ham? Ai ta thilha kimana kipa lou bia nang kap na him. Na in ham thilha ho chu. Tujan thi di ta. Counseling na hung cha phat chom dan hung down na chen tujan a thi di ta. Sonam nau pia. Zo, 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 o zo. Ning zo jam. Zo? Ning zo jam. Amu chu. O ning zo jam. Zo. O zo. Zo jam. Na min ha ole. Na min ha ole. Ha ro. Mi 30 val kithat chu gim kei ta chu na. Ha to le. Na lum chu ga ve ro ga kisi hei do. Lang hu ga ve phei ta. Ga ve phei yo lang hu. Ga ve phei ta lang. Ha ta. Yo ka tui chu lai to na ni mun na. Na mi chu ha ta, na min ha ta, ha ta, ha ta. Nge. Na lup na di ta lo chu. Ni tho ro ta, tho ro ta. Tui ya nan chai ba. Na lup na di ta lo chu. Okay, okay, tho ro ta. Kone tam. Kone tam. Kitho do ta, kitho do. One, two, three, one, two, three. Jesu na sudam ta. Hallelujah. Tui ga don ta. Tui don o bai. Tui don di ta, tui. Hapin don chai ta ban. Sam don chu phira chan chan a kihoi ta. Okay, don chai ta, don chai ta na, don chai ta. Na tham di chu don chai ta. Okay. Tuni a tha diu chu ama hi na serious man ahi tai na. A thi ni ni ahi tai. Ha la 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 lo la thi a tha jou lou ja na. Ding o le. Nasatah in i khat. Ding o le. Ding o. Ding o. Ka ding ro ta. Phat na ding ro mi a boi a boi. Phat ke nom. Ding ta, ding ta, ding ta. Jesu min in ding ta. Na dam ta cha. Hallelujah. Hallelujah. Ding ta, ding ta. Oh, praise the Lord. Hallelujah. Sam lang, sam na hoi, sam na. Lang, lang. Na ni hati ta, hati ta, hati ta. Veti, na lupna chu veti. Ita lai ta nai mun ham mi ke khom na. Aha. Na ha mut dan nan chu. Bai na pui su ta counseling na to kan to. Pathen in na hu to. Khat biang te. Hallelujah. Chi hi, chi hi. Ka leng nu e, ka e ke ti hi hal li do te chong hi. Tha ba pha ta mu. Ha ji jang lo so ma. Chu thilha te hi na, chu kau. Kicha ba lo ta la cho lo hi. Koi koi min a pha e. Hali jap jap, hali jap jap in che. Kou be ta, kou be ta, kou be ta. Mi kha kha la ka hung le ba. Alom alom a ka hung le, bol ka bol ba de tha so. Ipi. Lengpa chu hung pum, hung ngam lou ham? Hung ngam lou. Ahung pha le to na to sa diu he ka ti chu. Kihol, kiniam hol san ta. PS koma to sa diu. Maji majang lei te ko. Na dei dei kisei hi o. Na holoi ti chara kho na to thei diu ham? Ka lengpa ka ti chu. Ka lengpa chu na hon na ja diu chu. Na hon na nop le kija ve nang kihon ja lou ding. Ja de ta. Chalai mun a na. Kiang ta noi a chut pha sa. Ama sang a lin hon kichen pha. Kihen a hung kiphong na. Kou pru pa jong tui kang pa bon a kiphong ta chu. Nang ipi na ya nang chu ka ja diu. Ka kiang ta noi va chut pha sa Pakai na koi ta. Kion thaneina ka nei lou Jesu min a ka mat lou. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Na nu la hou ta, na meithal imacha ding hilou pi. Hiche lhagao mei ho jouse suhmit na dinga Pathen galvan ipi. Galvan ka nei soh kei u. Na ho meichang keiho chunga lut thei lou ding Jesu. Lhagao mei che che che. Hallelujah. Keiho meithal che che che. Lhagao mei na kah ta. Thi ding ta na. Hallelujah. Athoh thei lou pi. Thita, thita, thita. Abon, abon, thita. Hallelujah. Chalanga ho cha jo le, ki ol tham lou ding ahi. Khat khat na thiu. Khat khat na thiu. Nang koi pen nahi kit ta, koi nahi kit ta, nang koi pen? A koi pen? Ha? Anung jui. Tua hi, ijat nahi u tang? Tua hi mi tampi kivat nalai hi. Tampi kivat ne. A last pen pang di pen ko ana na sa hi. Na bon min tun thakhat hung lut ta. Kei hon. Meithal kap thim pen pa ka man u hi. Na bon uvin thakhat hung lut bou. PS guard pa sanga hat jo hi. Na challenge kei dan u chu na. Tha ti ka gu du hi. Iti na tha du ong Pathen. Ka tha gu du hi, ka tha thei lou u chu. Ipi dia ong. Ipi dia na tha thei lou. Ha? Aji. Vantil thu min a veng veng. Hallelujah. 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 JMFD member ho jouse ka tha got u khat vei vei ka tha got uva ka tha thei lou na. Amen. Tha thei lou ding, tha thei lou ding. Upa Mangneo jo ka tha got u ahitai, ka tha thei lou. Jesu thisan in kahung kisel bouve. Hallelujah. Ka bonchauvin Jesu thisan in kahung kisel bouve. Hallelujah. Hallelujah. Hiche lhagao kilou Jesu min in kahin hal uve, lhagao min. Hallelujah. Hallelujah, kita te che. Jesu min in. Okay. Hallelujah. Hung ga lha kit u. Jesu thisan. Hei, lungning tah in na tou te na, che, thil ho that chai kei te na jo le kipat kit diu e. Tuni ka tao ni lhum kei diu. Tuna nampi hoi thakhat na kikhen diu he. Tao lou. Counseling jong taona jong i ngah lou diu he Jesu min a. Anop le pung 10 te tao te. Lungkhat kihi gam ahitai. Lhagao mei ti kho mang jouse lungkhat kihi ahitai. Hallelujah. Hallelujah. Ada dan dan ve vo. Yang. Kikhen. Khen kal nga la lai te. Jesu min. Counseling ong ka tao. Na nga lou bhai le. Sunga ka lut be be diu chu. Ahung lut lut ka hal lih thu thu diu. Chai. Ipi na bol di. Kin na bol di. Ni tampi tah na tao ta chu. Kou ta, kou ta, kou ta. Alak, alak kou ta, atam chana ka kipah chu. Na tam kou chana ka kipah. Kholam in ka mite tha ja hi. Tam mo mo hi ta chu lak khat. Hallelujah. Jesu. Hallelujah. Thi ta ve. Jesu mina. Abona ka than. Lhom nalai la nga ho ta ma lhom nalai. Hallelujah. Nang koi pen nahi kit ta? Nung ju. Nung ju. Tha, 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 hal hi kit ya. Hal hi ya, ya na na tha ba lo. Kei thi thei pong ya. Jesu mina, Jesu mina. Hallelujah. In the name of. Hal dan ta, hal dan ta. Jan ya 30 na hal ho sang neo jo. Jesu mina hal hi thi ta. Thi thei hi nge ga ti kit chu. Thi ro ta. Jesu mina. Oh. In the name of Jesus. Chite he gelo mong mong chu. Chite he ji jam lou piu le na. Ijat kivat tam? Ijat na kivat nu? Na kikhen toh kau sunga ka lut lut jing he ka chu chu. Kikhen loi tau. Kum lhum kei ka kikhop deu he. Nilhah bu hon deu hon a kipan ta van ne dan u ti tau kho vau le. Ngai lou. Ngai lou. Thilha gal ka sa lou ya. Thilha gal ka sa lou ya, jan khum a ken sa lou jong ka chim lou deu. Ka melma di tau chu na ho nei u chu la. Ka melma di tau na ho nei uva. Na ho sa dinga kigo. Tahsan chate na ho dou dinga kigo. An jong ka kihon diu ta hai mipi. Jesu mina. Tha chai to kawa ka tha diu. In the name of Jesus. Ga na khat pe te, thu pe te. I thu nei nei a het lou dan u he Jesu minin. Praise the Lord. Achaina lang le ka lengpa hung de. Kikhen loi tau ka lengpa hung masang in. Sol ta, hin sol ta. Tun hin sol ta, tun. Hin dam to vo lang hin. Hung kum su ding ngap chan da chinu khu. Chanu chin dam to vo chu that masau te. Kitha ro lo le. Ish, min ko, ya pa ko. Hello. Ipi na nuisa? Ipi na nuisa? Ha? Mi ka suboi be be na lai diu e. Koima na suboi thei talou diu. Mi khat kivat na lai. Kivat lou, kivat lou. Kikhen loi tau! Ijat na kivat lou ta. Na kichai lou, ka lou ding e. Keiho kikhen lou ding, kichai lou ding. Lhagao min ka. Iti ang counseling a jao. Ha? Aja nom he. Taona jong aja nom lou, imu popo na ne. Imu tu nom ko ba. Taona jong mang lou, counseling a jao lou ding. Kina lou ko no. Ha? Mu cha sa ding a jao la sol mang ding. Ha? Ka suhchavai te he. Na suhchavai ta he, ka la pi na suhchavai. Ha? Suhchavai do. Ipi jong nang. Ha? Ipi jong? Thilha hoilai cheng ho. Ha? Tui ning langa. Tui le lo na. Tui ne na va ti. Oh. A tui ne na kom ba na. Kum ijat a ma nan suboi na hi? Ha? Kum 2 hita. A tui ne na va chu ipi ho na hi vo? Si te na. No ma tuni na mai na lolo ap tang ye tuni va kan heta. Nang ta mi na bol ti lou hi chu na. Jesu min. Si te lo la ta te that u te. Ja nang lo na ham. Khat bou na. A that u te lo, lo la ta te that u te. Nazareth Jesu. Jesu. Lo tan ta. Jesu min. Touch in the name of Jesus. Jesu min. Hallelujah. Amen. Tui ni ana koma jong he. Koi, koi, koi. Ni a chan chan jing ji dan u chu na. Koi na hi. Okay. Ha? Na to do, to do. Ha? Lengpa naonu. Lengpa naonu. Yeah. Tam tam lo tam u chu. Thi dinga na hung ta. Naopa jinu, naopa tunu ho loi. Ajipa, upa, naopa loi. Jania tui kangpa na ji jang um lou e ve ti chu ta ve. Mi tui kangpa ji kihou le kichi chap chu na. Amoi hi liu lu vin tin chap pa ka. Sai nang hi, Lengpa a naonu ka he na ti. As. Na unu hung lou ding. Unu nei poi, Lengpa Linpen he. Naonu na nei am? Lengpa te hi ucha mi 20 kei ve. Ijat na thi doh tam, na ho ucha? Khat cha ka thi nai lou. Nang a thi masapen na nan sol lou na. Ala va na sapen nu kon doh ran. Nei thiam. Nang hi thi la chu hung thip ta ve tau na. Ha ti, ha ti, na mi ve ti. Na kikhen ta lou. Na chu veo. Ha? Ka lha lou de. Thiam na lou na chu veo. To kikhen ngap lou ding. Alai ta chi mu na hi mo. Tho ro, tho ro, ka ngo ko. Ei, ha? Tui don ta. Ti Lengpa naonu hal li ke tau te. Veti, chunglang chu veti pi na mom de. Tui don na, counselor na chi ta. Ve lou. Okay. Chite he a kho dan. Ha, chite ding do, te ding do. Ga ding do, te ga ding do, te na sama kan do. A ji jang um lou te. Kho chi ti ong. Lang kho bata mipi lang kho bia. Lang kho bata ta kho na bia piu te. Lhagao khat in huhdoh kit tauve. Ne, counseling ana pui su jeng vale. Okay. Ama hi Saikul gam a pat a hung ahi. Ajo anu chu Kangpokpi langa. Dam ding ngaicha gamla tah tah u le nao hung ho Pathen in adamsah hi. Ibonchauva itaonau ga ahi. Pathen in lungset uvin. Adem hon dem jongle ibailo tah diu ham. Ajo ang chu insunga apum chang kia gamkah uvin atom u. Alaimun ha dem te khu hi chu. Adem la na jao vam kati le keiho in ni kajao hi ve ati. Agu a kavet jiu hi atin ana anan hung valut uve. Damin ana kile tauvin kipa um le. Ahita hi a do ho jong agu ga hung jeng uve. Lamka lang L Simol te ahi ve. Hita hi adem la dem lou, hita hi khosung a ikilhah mat chan u. Upai neilou phat le lai tilou chu hung na ding anei deh lou ahi. Jesu min in. Okay. Oh, anaonu chu thi doh ta. Insung lang ja. Chi tampi tah, lai tampi tah hung diu ahin, aban ban a hal li ding ahin na. Insung langa taona mun a kihal li intin, noi lang counseling lai taona jong achaina khat ikhat u te na. Chi chung hoi di dan e. Pasal hon hung ve nang damlut u ve, insung langa damlut u te. Chulai hi nilhum kei a hung kitol gu dan e ve. Eihon jong. Abol dan ana khel u tin na. Langa taona jong kaman diu. Kino ta mo, kino ta mo, na phone ho chu koi doh ve na. Insung langa na damlut vo. Ken insung langa khat tang katin. Na kichai ta hi. Kichaina khat non hin sem uvin lang. Keini na mun a mun a hin boipi phat hon ing kate. Amdan hi tampi hung kitol kai uvin na. Counseling a hung sese chu noi langa che suh tauvo. Inge counseling a ho noi a che utin, sunga ho jong in lang che nom ho che thei hite.